Me pregunto... ¿Qué te preguntas, gato curioso? Me pregunto... ¿por qué los gatos tienen bigotes? ¿Que por qué los gatos tienen bigotes? Bueno, si eres lo bastante curioso, lo descubrirás. Solo mira a tu alrededor. ¡Ah, claro! Esa es una buena idea. Observaré a la mamá gata y a sus gatitos. Es divertido observar cómo descubren las cosas que los rodean. Yo también lo hacía cuando era un gatito. Me gustaba tocar las cosas con mis garras. Se pueden saber muchas cosas por lo que ellas sienten. Y siempre olfateaba todo. Mi nariz me enseñó muchas cosas. Y también siempre escuchaba. Mis orejas me decían lo que estaba pasando a mi alrededor. Aprendí lo maravilloso del sabor de la comida. Creo que era mi lengua la que hacía eso por mí. Mis ojos podían ver los más pequeños movimientos cercanos a mí. Bueno, debiste haber sido un gatito muy curioso. Usabas tus sentidos de la vista, del olfato, del tacto, del gusto y del oído, tal como lo hacen esos gatitos. Y como lo hacen todos los gatos para descubrir el mundo que los rodea. ¿Tú crees que tus bigotes también te ayudan a descubrir las cosas? A veces siento las cosas con ellos. Como cuando camino entre la hierba. La hierba me produce cosquillas. ¿Eso quiere decir que mis bigotes son parte de mi sentido del tacto? Bien pensado, así es. Tus bigotes ayudan a tu sentido del tacto. Ellos te informan sobre el mundo que te rodea. ¡Oye, mira! Tengo bigotes sobre mis ojos. Y también abajo de mi barbilla. Como todos los gatos, todos esos pelos ayudan a tu sentido del tacto. También tienes otro sentido que es especialmente bueno. Observa y sabrás lo que quiero decir. Ahí está oscuro, ¿no es así? Sí, pero puedo ver también como ese gato. No todos los animales pueden ver tan bien en la oscuridad como los gatos. ¿Será que el sentido de la vista de los gatos es especial? Exactamente. Los ojos de los gatos contienen una sustancia que reúne la luz y la refleja como en un espejo. Eso les ayuda a ver aun cuando haya muy poca luz donde se encuentren. Me pregunto por qué los gatos tienen los ojos así. Si eres lo bastante curioso, lo vas a descubrir observando cómo los ojos del gato trabajan en unión de sus otros sentidos. ¡Ah! Creo que entiendo lo que quieres decir. Los gatos son cazadores y sus sentidos los ayudan a cazar, sobre todo de noche cuando podemos ver todo aunque esté oscuro. Y también podemos oír muy bien. Podemos escuchar el más pequeño movimiento. Podemos girar una oreja en dirección del sonido para escucharlo mejor. Y eso los ayuda a seguir al animal que quieren cazar. Ese animal se llama presa. Los ojos de los gatos están colocados al frente de su cabeza. Eso les ayuda a decidir qué tan lejos está su presa. Mientras sus sentidos les ayudan a cazar a su víctima, los sentidos de esta le ayudan a escapar de depredadores como ustedes. ¿Soy un depredador? Bueno, es solo otra palabra para designar a los cazadores. Si observas de cerca a un ratón, verás que sus ojos están a los lados de su cabeza. Eso les ayuda a ver a su alrededor sin voltear la cabeza. Los ratones también tienen bigotes muy sensibles y oídos muy agudos. Los ratones escuchan mejor que los gatos. Si hay un depredador cerca, el ratón podrá ver y escuchar al cazador y tendrá oportunidad de escapar. Entonces quedamos que los sentidos ayudan a los depredadores a cazar. Pero tú sabes que nosotros los gatos no utilizamos nuestros sentidos para cazar.
La mayoría somos mascotas y no tenemos que cazar para obtener nuestro alimento. No, a menos que vivas en una granja no tienes por qué cazar. Pero hace mucho tiempo los gatos sí lo hacían y tus parientes más grandes todavía lo hacen. ¡Ah! ¿Te refieres a los leones y a los tigres? Sí, todos sus sentidos trabajan en conjunción para ayudarlos a conseguir sus presas. Tal como tus sentidos lo harían si tuvieras que usarlos para ayudarte a obtener comida. En fin, tus sentidos te ayudan a hacer algo más. Ustedes los gatos no tienen problemas para mantener el equilibrio en lugares estrechos, ¿verdad? No, ¿Por qué no? no lo sé. Solo siento cómo debo hacerlo. ¿Es a lo que te refieres cuando dices que los sentidos de un gato trabajan en conjunto para proporcionarle un buen equilibrio? Exacto, muy bien pensado. Donde quiera que estés, recibes señales, no solo de tus bigotes y de tus ojos y de tus orejas, sino de todas las partes de tu cuerpo. Esas señales te ayudan a mantener el equilibrio. Por eso es fácil para ti caer siempre sobre tus patas. Los gatos somos muy buenos para eso, ¿verdad? Tus sentidos también te dicen algo más. Te dicen el humor y los sentimientos de otros gatos. Ese gato no parece muy amistoso. Oh. Cuando veo unos ojos como esos, sé que ese gato está enfadado. Y cuando veo que sus orejas hacen eso, sospecho que está listo para pelear. Bueno, gato curioso, el preguntarte por qué los gatos tienen bigotes te ha ayudado a descubrir muchas cosas sobre tus sentidos y para qué sirven. Y sobre... ¿cómo dices que se llaman? Depredadores. Sí, sobre los depredadores y sus presas. Tengo todavía muchas cosas que preguntar. Pero no ahora. ¡Miau!